Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Kaum muslimin sidang jemaah subuh rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah pada subuh yang berbahagia ini kita berkumpul di dalam Masjid As-Sakinah dalam rangka bertaklim namanya. Orang-orang yang bertaklim di dalam masjid, duduk sambil mendengar, maka Allah ataupun dalam hadis Rasulullah didoakan oleh 7.000 malaikat. Masya Allah. Jadi kalau orang yang tahu rahasia sebenarnya bertaklim itu, tidak akan mampu orang berdiri. Itu rahasia taklim itu. Tapi orang ndak tahu apa itu taklim. Taklim itu inilah, duduk di masjid. Hampir mirip dengan iktikaf. Tapi banyak manusia ndak, lebih baik tidur daripada taklim. Itulah orang-orang yang kadang tidak mensyukuri nikmat Allah. Pada subuh ini, kita coba melihat bagaimana mensyukuri nikmat Allah itu sebenarnya. Sering disebut orang judul syukur nikmat. Sungguh gampang dan mudah mengucapkannya. Tapi luar biasa. Salah satunya tadi sudah saya sebutkan. Itu orang yang mensyukuri nikmat, itu orang yang ingin bertaklim, menambah ilmu pengetahuan, bahkan ilmu didapat, doa malaikat pun didapatkan. Luar biasa. Itu orang-orang yang bersyukur terhadap nikmat Allah. Kemudian yang kedua, saya cepat saja, Ibu-ibu, karena waktu. Ya, yang poin-poin saja. Ya, tidak banyak canda, tidak banyak ketawa, ya. Langsung-langsung saja. Ya. Yang kedua, kata Nabi, ya, dalam Al-Quran juga sering dibacakan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jadi kuncinya di situ, Ibu, Bapak, kalau kita mensyukuri nikmat Allah, Allah akan tambah. Itu janji Allah, Al-Quran. Harus yakin. Karena syarat diterimanya ibadah itu ada tiga. Amanu, yang pertama. Yakin, iman. Termasuk ibadah puasa yang kita lakukan. Bunyinya tetap sama. Ya ayyuhallazina amanu. Itu kuncinya. Jadi syarat ibadah puasa kita diterima adalah iman, percaya. Itu yang pertama. Yang kedua, syarat ibadah puasa kita itu diterima, yaitu ikhlas. Keikhlasan. Namun ikhlas itu sangat berat sekali, kaum muslimin. Mengapa ikhlas itu berat? Karena dalam hadis qudsi dikatakan oleh Allah, orang-orang yang menyebut ikhlas di muka orang banyak, dia bukanlah ikhlas. Berat ya, Pak, ya. Jangan main-main dengan ikhlas. Jadi, urang namanya ikhlas di ateh pentas, di muko masajik, ambo ikhlas. Di dalam hadis qudsi dinyatakan, orang yang mengucapkan ikhlas itu di muka orang banyak, bukanlah dia ikhlas. Barek tu lah, Bu, Pak. Makonyo ikhlas tu ndak paralu diucapkan tu. Karajoan. Di karajoan bialah urang manilai. Bialah urang manyabuik. Jangan awak manyabuik. Baco itu, Pak Ustaz. Sekiranya ibu-ibu, bapak-bapak punya cangkul yang baru dibeli, belum pernah dipakai, dipinjam oleh tetangga. Nyo pangkuan dek tetangga ko ka batu. Sumbiang. Beko nyo pulang ka awak. Baraso. Bu, cangkua ko baru patang babaliak. Nyo pinjam kini. Nyo cangkuan ka batu dek tetangga awak. Sumbiang. Bu, cangkua sumbiang, nyo pulang. Ah, kecek awak. Alhamdulillah tu, Pak. Ba, Bu, Pak. Berang kan? Berang lah, kiro-kiro ya. Nah, itu nan ikhlas. Itulah manjawek, "Alhamdulillah, lai rasaki ado lo lai dibali baliak nan baru." Lai ado nan manjawek model itu? Nah, indak ikhlas tu doh. Jadi, itulah definisi ikhlas tu. Lai talok model itu, itu yang ikhlas. Kalau dibuek definisi 1000. Begini, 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 cek urang. Nan tadi sajolah. Sumbiang pangko awak baru dibali, alun dipakai lai, dipulang ka awak, baraso. Ha, sakik. Ha, alun lai. Ha, tu se ciek. Ya, Bu, Pak. Jadi, ini Bapak Ibu, saya sebenarnya rindu ke As-Sakinah. Mau bersilaturahim. Sungguh. Ambo minta agiah ambo jadwal di tempat As-Sakinah. Rindu mancaliak kawan-kawan. Ambo di Padang jo, tapi tak basuo. Tunggu, Pak. Jauah ambo dari Pangambiran, mah. Ambo minta agiah ambo jadwal di As-Sakinah. Sungguah, Pak, ndak ado yang lain tu juo. Ingin bersilaturahim, ado kawan-kawan nan dulu, masih sehat, masih basobok jo ambo. Sabab musajik ko lah rancak, Pak. Ih, satu mo mambangun musajik ko jo pikiran, tunggu, Pak. Jo salawat dulang dulu mambuek musajik ko. Ambo satu, mako rindu. Kalau ado pangurus nak maundang ambo, ibo ati ambo. Sungguah. Ndak nak cari pitih doh, sungguah. Insya Allah lah. Iyolah, ya kan? Beko berang lah Pak ambo ndak. Ndak ka mancari pitih ambo kamari doh. Insya Allah. Tapi rindu pasal yang lain-lain. Kan lah banyak kawan-kawan yang lah pai kan. Sungguah. Takana musajik ko mah. Jauah mancari salawat dulang sampai ka Solok, sampai ka Kilek Barapi, Batusangka. Ambo buek salawat dulang, ambo buek pinggang ayam, dapeklah pitih. Siap masajik saparo, dapek sumbayang. Lai tahu nan mudo-mudo itu? Indak kan? Nah, itulah sejarah masajik ko. Kini lah rancak, alhamdulillah. Itu bersyukur, yo. A kecek Nabi, urang nan indak pandai bersyukur kepada yang kecil, jangan harap dia akan bersyukur kepada yang banyak. Nah, Bu, Pak, ini pendek-pendek mangajinyo. Urang nan indak mensyukuri yang kecil, jangan harap dia akan mensyukuri yang besar. Sabaliaknyo, urang yang mensyukuri nan ketek, insya Allah, nyo akan mensyukuri yang besar. Tu hakikat hidup. Syukuri nan ketek. Kalau gadang galodo ko indak takajuik lai. Biasonyo yang model itu tu, tibo galodo nan gadang, indak takana tahapuang badan ko. Tu arti Nabi tu, syukuri nan ketek. Ya kan? Baru bisa mensyukuri nan banyak. Nah, inilah tujuan mensyukuri nikmat itu. Ya, kemudian syukuri nan ketek. Itu syarat doa tadi kan, amanu, ikhlas, kemudian sesuai dengan waktu. Itu baru amal dikabuan. Kalau puaso bulan Ramadan, tarawih di lua Ramadan lai buliah? Nah, itu ndak diterimo itu tu. Nah, pai umroh, boleh sembarang. Kalau pai haji, nah, jadi Amalan yang harus awak ingek itu, Ibu, yang pertama, jangan menunda-nunda. A nan ndak buliah ditunda? Taubat. Bu, Pak, taubat ndak buliah ditunda. Makonyo bulan puaso ko diadoan oleh Allah 11 bulan, bulan maghfirah. Indak iyo nambah bertobat lai. 11 bulan lah bebas, sabebas-bebasnyo. Kok indak befilter, indak malah. Halal haram, tando tangan taruih. Nyo, padahal den galak yo kan. Sabuik sajo nyo. Ambo agak kareh saketek di kampus. Ndak tantu ambo tu. Nan kareh-kareh nan tangan tu, bakaja sajo nyo. Ndak ka kayo awak jadi itu lo. Ya. Mako ndak amuah urang mangkek ambo pejabat tu. Ya. Tapi istiqomah. Insya Allah, rasaki Allah tu ado. Nah, itu kunci hidup tu itu. Istiqomah, indak paralu dicari tu. Allah tu kan cari nikmatnyo kapado urang yang bisa diamanahkan nikmat tu. Itu mansyukuri nikmat nan ketek tu. Kalau urang mansyukuri nikmat nan ketek, Allah tu tahu yang gadang bagian pasti mansyukuri. Tapi kalau urang tu ndak pernah mansyukuri nan ketek, indak barani Allah magiahan tu. Sio-sio. Anyuik beko. Tu ya, Bapak. Jadi itu, syukuri nan ketek, Allah akan titipkan yang banyak ka urang tu. Karano nikmat iko kalau dititipkan kepada urang yang amanah, inyo produktif ya, berkembang. Bakambang. Karano syarat dari mensyukuri nikmat itu, kata Allah, adalah ingat pemberian Allah kepada kita. Itu cara mensyukuri ya, adik-adik. Mengingat a nan diagiahan Allah ka awak. Samo jo urang. Kana apo nan dibagian urang ka awak, baru pandai batarimo kasih. Iyo, Pak? Tu bahaso Minang tu, ah. Kalau urang nan maingek apo nan diagiah urang ka inyo, pasti urang tu pandai batarimo kasih. Jadi, urang nan indak batarimo kasih kepada apa yang ditolong urang ka awak, indak lah itu tu. Kufur nikmat. Kalau di Allah, a nan diagiah oleh Allah, ingek itu. Mulai dari yang ketek. Kok disabuik nan paliang gadang di awak nikmat Allah tu. Inna a'tainakal kautsar. Banyak nikmat Allah itu. Ah, banyak, eh, Bu. Nan kateh ka bawah ko, ah, kok nyo minta di Allah 100 sakali mangok, bah. Jan nan lain lai, oto jo rumah rancak tu, iko baru tu, ah. Ujuang kuku baru tu. Nan kateh ka bawah ko, ah, nyo minta 100.000 sakali mangok, bara? Lai tahu apak-apak, ibu-ibu, bara kali awak mangok sakali samalam, 24 jam tu? Tahu, Pak? Ndak, kan? Ambo sabuikan, Bu, ya. Beko jan yang lain-lain pangana, ya. Beko bakali-kali lo, beko. Lain lo kepercayaan beko, ndak? 6.666 kali wak mangok 24 jam tu. Samo jumlah Al-Quran. Tu hakikatnyo. Ah, kali bara 100. 24 jam, bara pitihnyo? Bara? Nan tantiang baretong. Bara? Lah bara umua kini? 70 lah. Ah, kalian lah. Kok pai wak barutang, Pak? Ciek baru tu nikmat Allah nyo agiah ka awak. Ciek, ciek barutang, mato, beko lah. Tu yang besar. Sabananyo indak gadang tu di awak sajo, Pak. Tapi indak pandai awak mansyukuri. Nan ketek-ketek tu, itu oto, rumah, tanah, ketek, ndak tabaok pulang tu doh. Nan gadang ciek baru contohan tu. Nan kateh ka bawah tadi, 100 rupiah. Ka pasa awak buang aia, buang aia ketek, bara dibayia? Bara? 1.000. Tadi 100 mintak. Oke, Bu? Ah, itulah. Ingat apa yang diberikan oleh Allah kepada awak. Pasti urang tu bersyukur. Kalau jo urang, ingek nan diagiah urang ka awak. Jangan ingek nan takana di awak. Nan di awak kan awak manyabuik, "Kandak den." Eh, ndak barasil. "Kandak den." Ah, lah main den, sombong. Padahal den tu Allah. Perpanjangan Allah awak ko. Makonyo dalam hadis, "Khairun nas anfa'uhum." Sebaik-baik urang ko bermanfaat untuk urang. Ndak den tu, lah sayang Allah ka awak tu kalau awak manolong urang. Nah, iya kan? Nyo tunjuak awak. Kok ndak pernah manolong urang samo sakali, bah. Nah, ini kaum muslimin. Jadi, ini adalah mensyukuri nikmat. Jadi, jangan ditunda. Rasul saja beristighfar 70 kali sehari semalam. Ada yang banyak. Di awak bara kali? Astagfirullahalazim. A nan dibaco sudah itu? Ah, nan panjangnyo itu. Sudah itu sambuangnyo a lai, Bu? Itu bahaso Arab tu, ah. Bahaso Arab, "Astagfirullahalazim, ya Allah. Ambo minta ampun." A nan minta ampunan? Nah, sambuang, disambuang. Yang 1.000 kali, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Aja, ya leh, astagfirullahalazim tu. Bahaso Arab. "Ya Allah, ambo minta ampun." A nan minta diampun tu? Isi lah. "Ambo durako ka Kau. Ampuni ambo, ya Allah." Ah, itu isinyo. Astagfirullahalazim tu. Ndak main-main tu, tu. Kan ndak. Pas tu astagfirullah 100 kali masuak sarugo. Murah nak masuak sarugo mah. Banyak banda itu keyakinan. 1.000 kali masuak sarugo. Itu bahaso Arab, astagfirullahalazim tu. Bahaso Arab, minta ampun. Tapi alun barisi alamaiknyo itu tu. Alamaiknyo. Durako ka urang. Jahek ka tetangga, baco. "Ya Allah, ambo jahek ka tetangga ambo, ya Allah. Ampuni ambo, ya Allah." Itunyo astagfirullahalazim tu. Ndak 1.000 kali dibaco, lah masuak sarugo. Kan lain cara memahami beramal. Jangan ditunda, Bu. Kini bulan Bapak, bulan maghfirah, bulan keampunan. Sabaleh bulan kini nan ado. Ya. Yang kaduo ni ndak buliah tunda lai, Bu. Mambayia utang. Dalam ayat puaso tu kan, "Ya ayyuhallazina amanu" tadi tu kan. Ayat yang kaduonyo kan, "Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridon." Rukhsah dari Allah. Tapi awak barutang tu, ah, sakik, buliah indak puaso. Barutang awak, bayia sudah puaso capek. Au ala safarin, dalam perjalanan. Tapi jan diartian surang, Nabi dalam perjalanan tu 80 kilo jalan kaki. Kalau pai ka Bukittinggi, jan babuko pulo. Awak jo oto surang, ba-AC, pakai supir lo lai. Tibo di Bukittinggi, "Bu, Pak, lah sampai." "Oh, lah sampai." Ah, di jalan babuko lo, indak itu mukasuiknyo tu. Tu yang asbabun nuzul ayat. Mangajinyo. Kan 90 kilo tu, ah, jauah dari Nabi tu, ah. Tapi, Bu, Pak, bajalan kaki, Bu, ka sinan. Bapak, ah, buliah. Babuko lah. Insya Allah, ndak ka badoso manyampaian tu. Ka Jakarta, jauah, Bu, bara ribu? Naiak pesawat, Ibu, Pak. 2 jam sampai di sinan. Tibo di bandara dapek AC. Di dalam pesawat pakai AC. Dijapuik anak, oto anak ba-AC. Tibo di rumah, ba-AC lo baliak. Babuko lo lai. Indak, walaupun 1.000 kan, 1.000. Jangan diartikan dalam perjalanan itu terlalu fanatik, Pak, indak. Ka Makkah tu urang, talok urang puaso kini. Ya Allah, Bu. Tu tian termasuk ditunda je, Bu, ya. Kalau lo taniek, pai ka Makkah, pai umroh, pai haji. Kok haji, mun itulah pemerintah awak nak. Kok didaftar kini, entah duit awak indak ka pai. Iyo, balai. Nah, kok barasaki, Bu, Pak, pailah umroh tu. Ndak maha. Rindu Ka'bah tu. Ambo dek mancubo iyo manangih, Bu, Pak. Mancaliak Ka'bah. Ndak bisa ditahan doh. Sia nan santiang situ, buya, ustaz gadang, caliaklah ka Ka'bah tu. Alun ka diresek lai manangih, Mak. Apo lai dapek manciumnyo. Jo perjuangan. Jadi, kalau ado rasaki, Bu, jan tunda. Jangan ditunda. Pai, ndak maha doh. 27 juta sampai ka sinan. Mek bara? Bara mek ini 32 juta. Talok bali mek tu nak. Lai, ha. Ba ka sinan nak talok. Tando awak alun mansyukuri nikmat Allah. Nah, ibu-ibu, nan mudo-mudo lai. Pai. Maka Rasulullah manyuruah mudo pai ka sinan. Manga? Karano itu barek di muko ambo, Bu. Tawaf dek umua lah gaek, duo kali kaliliang pai. Ambo ambiak palajaran di situ. Jan tuo-tuo pai. Indak bisa doh, Bu. Itu yang mampu tu. Kalau lah gaek ka sinan, indak bisa. Gadang-gadang badan urang nyo elo tu, tacampak. Di talok awak, indak. Nah, syukuri. Apa yang disyukuri? Umur yang diberikan oleh Allah selagi muda, jangan ditunda. Insya Allah. Ha, di muko ambo tu, pai. Urang Bima. Ya. Tibo di Jeddah, manunggu pesawat. Sampai manunggu tu, maningga lah baliak. Itu je lah keluarganyo. Amaknyo, kini mak tuonyo. Kuek anak tu, maningga duo. Naiak dari Jeddah ka Malaysia, di dakek duduak ambo yo lai. Sabalah. Ambo sakik, Pak Ustaz. Oh, bialah ambo pindah ka balakang, Bu. Supayo ibu ndak taganggu. Indak apo-apo, Ustaz, balakang ndak baa. Alun pai muko balakang, pai tigo, Bu. Umua 80, 75, 70. Jadi, maambiak simpulan, kalau tuo pai, ndak sempurna. Selagi muda, jangan ditunda, kata Nabi. Ya, Pak, ya. Ibu, ndak ka rugi tu. Ya kan? Kalau diambil contoh yang viral-viral di Surabaya itu, ndak menunda-nunda pemberian harta kepada orang lain. Miliar. Takuiknyo bagian? Indak. Tambah ruginyo? Indak. Di pusat kota, hotel, dimanfaat untuk urang Surabaya, padusi, Bu. Tanah ko untuk pesantren. Miliar. Tapi pernah tambah miskin dia? Indak, tambah kayo. Sesuai jo yang tadi. Kalau dia mensyukuri yang banyak, tambah banyaknyo agiah oleh Allah tu. Tu yang harus yakin tu, amal tadi tu. Nah, ini, muslimin. Jadi, jangan ditunda-tunda. Termasuk yang tadi, jangan menunda. Nah, jadi, ya, jadi masuk lagi yang tadi. Kalau berutang, jangan ditunda mambayia, Bu, Pak, ya kan? Sakik, sakik jan dibuek lah, Bu, mah. Keluar dulu dari referensi dokter, ibu penyakit mah akut. Ndak buliah puaso. Ah, baru buliah. Iko alun lai awak surang, ambo mah, ndak puaso. Ambo mah, basabuik lah kurang tu. Masya Allah. Iyo tambah mah bana. Kan doa tu ndak, awak nak minta mah tu ndak. Jadi, lagi mana dek Tuhan, ndak sehat-sehat ndak. Jangan, Bu, kalau ucapan tu doa kecek urang gaek awak kan. Betul hadis mana urang gaek awak dulu mangaja awak. Eh, nak jan ucap tu. Doa mana. Walaupun ndak sekolah gaya awak, tahu itu. Hadis tu, jan minta-minta. Makabuanyo. Mah ambo, iyo mah bana. Padahal Allah, Nabi mengatakan, "Puasa kamu agar kamu sehat." Yakin itu, ya harus yakin, tak itu baiknya. Ya, Bu, ya, jangan ditunda, ya. Au ala safarin, dalam perjalanan, sakit, ya, ibu menyusui dan hamil, bayar fidyah. Utang kan? Baik, bara utang fidyah, Ustaz. Bara nan diagiah tadi tu. Kalau nasi bungkuih 1.000, 15.000, tambah kolak 5.000, 20, tambah teh es 5.000. 25, ah, bayar 25. Lah, tu sih ukurannyo. Tak ado ukuran pasti tu. Selero urang tu 12.000 nyo taluak, 12.000. Ndak pakai kolak doh, aia putiah jadi 12.000. Lah. Jadi ndak ado ukuran. Tapi bayia utang kan? Ibu-ibu, bapak, ya. Yang itu ibu-ibu yang ado indak? Utang, Bu, ya. Ya. Lahirkan. Ketua renta ndak bisa puaso. Ado gaek awak di kampuang. Ndak talok puaso, kok lai anak bayialah fidyah urang gaek awak tu. Kok indak dibayia durako. Baa ko durako? Inyo nan manjadian awak jadi profesor tu. Inyo nan manjadian awak jadi doktor. Inyo nan manjadian awak jadi camaik sampai ke presiden. Iko tingga fidyah, indak takananyo gaek di kampuang. Anaknyo nak tangguang di Padang, hebat iko. Fidyah gaek tak tabayia. Bisa lo gaek tu mambayia fidyah lai. Inyo tak bakarajo lai tu. Duduak mamin tu lah kok dikiriman, alhamdulillah. Aku dapek pitih dek gaek tu sakali satahun hari rayo. Masya Allah. Durako, kok ado amak awak bayia fidyah, rasaki awak tiok bulan kirim ka gaek. Ndak sakali satahun doh. Kok ado barasaki awak, ya. Nan mudo-mudo, ya. Awak sadonyo banyak badoso, ndak takana gaek kampuang. Nan ado, ya. Kalau ndak ado, baa, Ustaz? Agiahnyo celengan nan lewat tiok malam tu, ya Allah, agiahlah pahalo ka gaek, nyo nan buek barasiah. Lah itu, Bu, Pak. Alhamdulillah. Lah saparo, Bu, ah. Kok lupo, eh? Lewat celengan beko malam, tigo, ciek untuak awak, duo untuak gaek. Laki-laki padusi kok ndak ado, eh? Sampai-sampai. Itu nan anak, nan mansyukuri nikmat Allah, takana pulo kan nan diagiah dek gaek dulu. Kan panjang kaji, Bu. Di waktu panjang, beko takalok lo ndak, lamo na Pak Ustaz ko mah. Ha, ko payah mangaji ko ndak. Lamo bedo. Ko sabanta ko, eh, baa ko sabanta bana. Acok mode itu. Babuek sabanta. Eh, pendek bana. Nan dibuek panjang. Eh. Kini hari Minggu, Bu, Pak. Ndak ado urang karajo doh. Mako mau cari hari Minggu di kamari. Sia nan mangecek panjang, sia nan magiah karajo hari Minggu. Dilapor nanti ka Depnaker-nyo, Bu. Ambo laporannyo ko. Kan? Samo-samo ka sinan ko. Ya, melanggar hak azazi tu. Hari Minggu suruah aja karajo. Ya kan? Perai. Ha, duduak bertaklim. Dapek doa malaikat, dapek ilmu. Ibu ya. Ya, ini. Jadi yang terakhir, ibu 12 bulan, 12 tahun puaso untuak gaek. Umua 15 sampai 55 tahun. Umua 15 tahun sampai 55, ibu-ibu ndak pernah sampai puaso. Iyo ndak, Bu? Lai paham kan? Ndak paralu ambo sabuik doh, ah. Nah, barutang ibu tu ndak? Ah, kok lai tabayia lah jalan umua ko, alhamdulillah. Kalau indak tabayia, Bu, 40 tahun ndak pernah ibu bayia, utang ibu 280 puaso. Ndak paralu ibu kali-kali, lah ambo kali-kalian tu. Wah, bimah, ya kan? Tujuah. Tujuah kan? yang fitrah tu. Ibu badoso maninggaan puaso? Indak. Malanggar agamo? Indak, fitrahnyo, tapi dibayia utang. Ya, Bu, tujuah. Ah, kali limo, 40 tahun, ah, 280 sekian. Bara tingga umua, umua lah 55, 55 ka ateh, baru ibu sampai puaso ibu. Karano lah manopause. Iyo ndak, Bu? Nah, 40 tahun tadi, utang kan tujuah. Nah, tingga umua 55 tambah 15, kok diagiah Allah. 15 tahun. Mambayia yang 280. Kok indak pernah tabayia, Bu, ya? Baniak lah. 15 tahun. 280 bara utang, Bu, Pak Ustaz? Ampek sabulan tiok sudah puaso. Ampek sabulan, ampek sabulan, ampek sabulan. Ah, lunas utang. Jadi, sabuik lai tahun bara ambo utang, buek je, "Ya Allah, ambo mambayia utang. Ya Allah, ambo mambayia utang." Lah. Ya, Bu, ya. Yang terakhir, caro mansyukuri nikmat Allah itu manjago. Kalau diagiah Allah, dijago. Jo a dibayia manjagonyo, fasalli li rabbika, sambayang. Kalau tak namo sambayang, nikmat Allah sudah awak maambiak, awak pakai, agiah dek Allah, urang nan model itu jan tingga di bumi ko. Cari bumi lain. Dak namo sambayang lai. Tu kecek Allah. Urang ndak namuah mansyukuri, mambayia tadi, ndak jo pitih tu. Sambayang. Banyak ni ndak sambayang lai. Ha, tingga tampek lain, kecek Allah. Paham? Kok model itu didanga tu, berang Allah urang ndak sambayang tu kiro. Ndak paralu tingga di bumi ko, kato Allah. Cari tampek lain. Jadi mambayia, ingat, manjago nikmat Allah, bayarlah dengan ibadah. Karena, "Wa ma khalaqtul jin illa liya'budun." Tidak diciptakan manusia, jin dan manusia tu kecuali untuk mengabdi. Jadi tugas awak, Bu, mengabdi di dunia ko. Dak ado yang lain. Apapun pekerjaan awak. Jadi guru, mengabdi, beribadah. Jadi RT, jadi RW, jadi apapun, mengabdi. Mencari ibadah. Tujuan hidup awak terakhir, mardatillah. Ridho Allah kepada nikmat yang diberikan, amanah yang dititipkan.